hakata vaikselt ennast sättima. Ma saan aru, et sitta kanti raske on. Üks kord veel. Lugupeetud reisijad, Peking Express saabub Helsingisse umbes 10 minuti pärast. Tere rahvas, põhimõtteliselt nüüd lähme siis võistusradasi vaatama, teeme me siin rattaraja läbi, siis lähme jooksma ja lähme ujuma ning homme hommikul on meil siis juba stardid, nii et näeme seal. Kels on 10.15, siis tähendab seda, et meil on magamisaeg, nii et näeme homme ja meie oleme valmis. Võistuspaigas ja 45 minuti pärast on start. Paneme ratlaid paika ja numbri kumm ja ilma ka lipsuta on ujumine. Seda pole ammu pannud külge endale. Ja jah, läheme võistus. Rajal. Nii näita, profi käike nüüd. Ma näitan. Tässä lähdetään tänään Vesaamosta.
kaks ringi on sõidetud. Johannes ja Gregor püütakse kohe kinni. Aga nüüd on selja taha neile jõudnud kaks punditeid mehi. Ja seda teist punti veavad Ironmani mehed, kes ei taha neid kiired jooksumehi kindlasti endaga jooksma saada. Mis tähendab seda, et järgmise 10 kilometri jooksul me ilmselt näeme päris palju rünnakuid. Aga vaatame siis, kuidas nende suudetakse ära katta ja kes siis lõpus esimeses pundis maa tuleb. I was sick in the beginning of the May and I still haven't recovered. I know. Good job. Põhimõtteliselt nüüd meil on dopingu proov, et minu esimene kord siis, et 16-aastana, et mina sain teise just siis võitis. Võistus oli väga raske, nagu see ma teine sprindi distants üldse. Ja siis 5 kilometri jooksis päris kaua, sest võttes alguses ratta saime kahekesi Jussiga nagu eest ära. Hoidsime 10 kilometrit vahetada, siis oleks nii raskeks, siis teine grupp püüdis meid kinni. Ja siis sõitsime lõpuni koos ja siis sai kõik juba jooksule. Hästi liit! Läheb, läheb! Hästi, Anne! Yeah.
Tarttiin aikaa 5 minuuttia eli. Oh, tervistä! Peale võistus siis. Et nüüd on minul dopinguproov tehtud ja Hanneseks dopinguproovi tegema. Nüüd Liis läheb ka koheselt. Nüüd on individuaalvõistus on tehtud meil. Nüüd meil on jäänud teade, kus siis minu tiim on mina, Rinel, Hanne. Teine tiim on Liis, Johannes ja Armin. Nii et näeme seal. I don't know. Ja nagu hakata vaikselt ennast sättima. Ma saan aru, et sitta kanti raske on. Üks kord veel. Ja siis edasi on 3 nädala vahetust on täitsa nagu rahu. Ei pea võtma ennast enam kokku. Korra veel. Mul on hea meel, et te jõudsite siia võistluseni. Ja te pingutasite nii, nagu te pingutasite. Selles olukorras, kus keha immuunsüsteem on sellise surve all. Aga muidu jah, ka esimene jooksuring oli ka sõike sõrgi tunne, et teine oleks paremaks. Okei. Poisid, aga tegutsida. Teeme korra veel, lõpetame korraliku bängiga õhtul laeva peal, võtame kokku. Tublid olite, hea pingutus. Põhimõtteliselt nüüd saime enda staffi kätte Riile jaoks. Sina said mütsi, sinule ma andsin mütsi, sinule mütsi. Soovitsin. See on ka mütsi. Tervist rahvas! Põhimõtteliselt meil on nüüd ratta jooksuandes tehtud. Nii et nüüd, mis kell on? Palju. 42, siis meil on 8 minuut aega stardini. Nüüd mina ja Hannes lähme ujumissoandus tegema ning siis on juba stardi aeg. Nii et, lähme seal. No lähme. Avocate. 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 Avoc
Nüüd on südame põksudes, ootame, kuidas poisid on esimese 3 kilomeetriga hakkama saanud. Et meil on soomlaste võistkondade vastu on selline 50 sekundine edu. Et eesmärgiks ei saa nüüd sellel hetkel mitte midagi muud olla, kui tuua kaksik võit koju Viking Line laevaga täna õhtul. Rine 35! Väga hea! Nii, nüüd võtame kõikide pealtvaatajate terviseks, aga see on alkoholi vaba muidugi. Olete parimad. Oh, tere jälle rahvas. Nüüd me juba võtame siin rattaid lahti ja siis hakkab meil trip Eesti poole jälle, et jõuame mingi südaööks äkki kohale. Ja kui me, sa jõuad sellisel juhul kohale, kui me laeva peale jõuame. Loodame parimad selles suhtes. Me oleme siin laeva peale jõudnud ja see on meie imeline päikese loojang. Ning sellest korras ongi siis Soome meistrivõistlused läbi. Et kokkuvõttes läks meil kõige päris hästi ning see oli ka meie selle võistperioodi viimane võistlus.
ning nüüd neljapäeval lähme juba laagrisse, aga järgmine võist perioon pole üldse kaugel, nii et... Ei ole valmis. Oli norm, äkki ma teen veel ja ma ütlesin mingi meie olen valmis, ma teen veel vähe igaks juks. No tee. Kohtume homme. Toi. Nii, tere rahvast. Võtte 1, 2, 5. Tere rahvast, et... tere rahvast.